นี่นะคะไลฟ์นี้ 2,290 ลดเหลือ 1,690 บาท1,690 บาทอีบุ๊กนิทานตัวนี้นะคะทักแอดมินไว้ได้เลยทักไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวตอนจบไลฟ์ก็ค่อยมาคุยต่อก็ได้ทักไว้ว่าอีบุ๊กนะคะหรือว่า Bedtime Stories นะคะเพราะอีบุ๊กกี่มี2เล่มเนาะเล่ม Conversations 1 เล่มแล้วก็เล่มนี้ Bedtime Stories นะเอาล่ะทีนี้เราไปพูดถึงเมื่อกี้พูดถึง adverb นะคะตัวนี้ gracefully สามารถที่จะว่ายน้ำนะได้เหมือนปลาเลยแต่ชีไม่ใช่ปลานะ she was a dolphin อ่านต่อ dolphins are not fish they are mammals they are actually one of the most intelligent mammals ห่านสลาดทดสอบทุกคนได้ไหมคำว่า intelligentขอคำเหมือน synonym นะคะคำเหมือนกับ intelligent มาหน่อยสักหลายๆคำใครคิดได้บ้างว่าคำว่าฉลาดเนี่ยพูดยังไงได้บ้าง in English ฉลาดพูดยังไงได้บ้าง1 intelligent 2 3 4ใบไห่ค่อยใบไห่ใบชัดเจนบอนั่นแหละขอคำเหมือนเลยค่ะเวลาที่เราจะพูดคำว่าฉลาดฉลาดหลักแหลมมีสติปัญญาอะไรอย่างนี้นะขอเป็น adjective ค่ะที่เหมือนกับคำว่า intelligent พิมพ์มาเลยค่ะพิมพ์มาเลยทดสอบก่อนน้อยครูเกศคอยจะคิดบ่ออกแล้วง่วงนอนจ้ะคู่กับโพสันดอกนะคะคอยกับบทปันนั่นสันดอกนะพิมพ์มาได้เลยนะคะพิมพ์มาได้เลยโอเคYouTube ไปแล้วเหรอนี่ YouTube ตัดขาดกันแล้วเหรอ 15,000 subscribers แล้วนะทุกคน YouTube มาทาง Facebook เด้อถ้า YouTube หลุดโอ้ยสูเนาะอันนอกสถานที่ขออภัยหลายๆด้วยนะมาไลฟ์ได้ทาง Facebook ก็โอ้โหสุดๆแล้วนะคะแต่ว่าทาง YouTube เนี่ยขออภัยด้วยขอมาทางFacebook ต่อนะคะได้ไหมนะคะโอ้ยดีมากมีคำว่า smart very good คำว่าclever นั่นคอยใบให้ได้คำนี้คอยใบให้แล้วน่าใบให้ตอนแรกเลยนะเห็นไหมอ่านปากกีได้ใช่ไหมล่ะgenius yes exactly very nice smart clever brilliant yeah brilliant you're brilliant นะคะนอกจากจะหมายถึงความรู้ความเข้าใจนะคะก็หมายถึงเยี่ยมยอดในเรื่องอื่นๆด้วยคำว่า brilliant นะคะคำว่า bright ก็ได้ yes he's bright ในที่นี้คือแบบหัวแบบเข้าใจง่ายอะไรเงี้ยนะคะได้นะคะ sharp ได้ไหม sharp ได้แหลมคมคนนี้เป็นคนที่แบบหลักแหลมนะแหลมคมได้ yes เขียนไม่พอเลยมันเยอะมากเขียนไม่พอเลยจะบอกให้เนี่ยเห็นไหมมีคำว่าอะไรอีก smart clever genius brilliant bright sharp excellent ก็ใช่ก็คือยอดเยี่ยมนะคะในเรื่องใดๆนะคะคำนี้ล่ะทุกคนใครทราบคำนี้บ้างขึ้นต้นด้วย W เป็นคนที่สุขุมรอบคอบมีสติปัญญาเอามาคำว่าอีหยังจ้ะที่แปลเหมือนกับคำว่า intelligent ขึ้นต้นด้วย W ยังไม่มีใครพิมพ์มาก็เลยถามยังไม่มีใครพิมพ์มา W เลยจ้ะนะคะคุณสิรินทานะคะ discerning yes เกิดขึ้น discern แปลว่าคนที่มีความเข้าใจคุณนภัสคือว่า wise วะอันบ่เป็น wise แต่จ้า wise ทุกคนเก็บคำศัพท์นี้เลยนะคะ wise exactly มาคุณมานามิ my beautiful student I love your profile picture so very much สวยมีนักเรียนสวยตรงอวดนะจ๊ะ
คุณมานามิ wise ถูกต้องค่ะนะคะคุณหน่อยนิพาพันธ์ใช้ค่ะคุณภูรินะคะคุณพี่นันใช้ค่ะคำว่า wise นะคะเป็นคนที่มีสติปัญญามีความรู้ความเข้าใจที่จะตัดสินใจเรื่องต่างๆเขาใช้คำว่า wise นะคะอ่ะเรียบร้อยทีนี้เขาก็บอกว่า dolphins เนี่ยเป็นสัตว์ที่หนึ่งในสัตว์ที่ฉลาดหลักแหลมมากๆโอเคไหมเอาล่ะทีนี้กี่จะไปอ่านแล้วนะคะจะไปอ่านให้จบเลยนะคะขออ่านตั้งแต่เริ่มต้นแล้วจะต่อที่ไปให้จบเลยที่อีบุ๊กของกีนะคะขออ่านแต่เริ่มต้นเดี๋ยวไปอีบุ๊กขอปิดกระดานก่อนเดี๋ยวจะกระโดดไปอีบุ๊กเลยนะคะขอปิดกระดานก่อนกระโดดไปอีบุ๊กตัวจริงแล้วอ่านทั้งเรื่องนะแล้วกู๊ดไนท์กันเลยนะเรานะพร้อมไหมเดี๋ยวอ่านทั้งเรื่องนะคะแล้วกู๊ดไนท์กันเลยนะโอเคจะไปอีบุ๊กตัวจริงนะอันนี้เป็นกระดานโอเคไปเลยไปได้ยังไปเลยนะคะอีบุ๊กคุกกี้ bedtime story มาจ้ะเปิดได้เลยค่ะเปิดกระดานได้เลยนะ story 6นะคะ story 6อ่านรัวครั้งนี้ใครอยากอ่านพร้อมกี่อ่านเลยนะคะใครอยากนอนฟังชิลๆหลับตาแล้วก็ฟังไปแล้วก็เรียกอะไรค่อยๆนอนหลับไปนะคะก็แล้วแต่เลยนะคะมานะคะเอาละเริ่มนะStory 6 Pika and her small world In a city on the coast,There was a large square building housing thousands of marine animals. Half of them once lived freely in the big blue ocean, but now they live in small tanks in this aquarium. In one of the larger tanks was a place that Pika, the dolphin, called home. Pika was born in the aquarium last year. Everyone loved and adored her. She was grey and she could swim as gracefully as a fish, but she was not a fish. Pika was a dolphin. Dolphins are not fish. They are mammals. They are actually one of the most intelligent mammals. Mommy, have you ever been in the ocean? Pika asked.She learned the word ocean from the newcomer in the neighboring tank next to her. Yes, darling, Mummy and Daddy once lived there, said the mummy with a sad tone in her voice. How big is it, Mummy? Is it as big as this tank? Asked Pika.It is a lot larger than this tank, honey. It's bigger than you could ever imagine. It seemed endless. Her mom said, Your daddy and I needed to swim all day from one place to another. She described how big it was. We loved to race to see who could swim the fastest.Your dad usually won. In the evenings, we would leap out of the sea and jump as high as we could to feel the cool breeze on our faces and to see the sunset. As she told the story, her eyes twinkled with joy. It sounds amazing. Then, why did you move here? Pika was curious.Well, my dear, her voice changed and the story went on. We didn't want to. As far as I can remember, we were minding our own business swimming when we suddenly passed out. By the time we woke up, we were in here in this very tank. Since that confusing day,This has become our new home, honey. She continued.
Pika hoped that she and her parents could go to the ocean one day to swim endlessly as a happy family. In this aquarium, all the animals were fed in their cages and tanks every day. They did not need to hunt, but they could not be wild and free. Do you know that at some zoos, the animals are trained to do a show to entertain people? For example, parrots are trained to talk. Some birds are trained to walk on a rope. Monkeys are trained to dance, and elephants are trained to paint with their trunks. Here at this aquarium, Pika was trained to jump through a hoop and pass a ball with her snout. In the very first years, the sounds of applause from the audience made Pika very happy. Her show excited all kids and adults, and they would clap joyfully. She needed to do a show almost every day. Pika worked hard for delicious squid, her favorite food. When the show ended, she would get a small bucket of food as her reward. Sometimes it was a bucket full of squid, her favorite. Sometimes it was a bucket full of fish and shrimp. That was all she ate: squid, fish, and shrimp. Now the young Pika felt tired of doing these shows so often, but she could not stop. If the ocean is so great, why are we still living in this tank? Pika wondered. One day, while she was resting in her tank near the whales, a question popped into her mind. Uncle Whale, do you wish you could go back to the ocean? Asked Pika. She always enjoyed talking to Uncle Whale, and she learned a lot from him. Uncle Whale was the oldest and wisest animal, who also had the largest tank in the aquarium. This year, Uncle Whale would turn 99 years old. Yes, girl, it was a long time ago. Before your parents were brought here, I lived in the ocean, he answered. How was the ocean that you lived in? Asked Pika. She wanted to know if it was different from the one her mom had once lived in. It was endless. There were no walls. There were no people watching me. I could go anywhere I wanted, when I wanted, and move my body freely. Uncle Whale described. Where was your house in the ocean? Asked Pika. Everywhere in the ocean was my home. Well, everyone's home actually. All sea animals lived together, he said. I see. So, the ocean is one huge home for everyone, she replied. Yes, it is. Uncle Whale loved how quickly Pika understood the ocean and what it created for the marine life there. Uncle Whale talked about the ocean and other marine animals that Pika did not know of. Pika enjoyed every conversation with Uncle Whale. Then they both imagined what they would do if they were in the ocean. Uncle Whale started. I would go back to the north to see if my family was still there. Oh, and feasting on krill in the north in cool water was the best. I would definitely do that, he added. Uncle Whale loved krill.
he could eat thousands of them in one big bite. Even though it had been decades since he was in the ocean, he could recall a lot of things when talking to Pika. Now it was Pika's turn. I would swim all day in one direction to see how big the ocean really is, she started. Then I would jump out of the water to see how beautiful the sunset is, just like my parents used to do. She remembered her mom used to do this. Oh, and I would visit you in the north and eat krill with you, Pika continued. Uncle Will laughed with her last answer and said, "Ha ha ha, I would love that. What a wonderful idea." The conversation went on with smiley faces and laughs. A time like this could make the animals in the aquarium happy. Only in their imagination. They could swim tirelessly. Only in their imagination. They could be free. The end. จบแล้วก็ภาษาไทยนะคะปิก้ากับโลกใบเล็กของเธอณเมืองริมทะเลแห่งหนึ่งไม่ได้อ่านภาษาไทยแม่แซวเล่นใครหลับแล้วเรียบร้อยนะคะขอสวิชไปที่good notes นิดหนึ่งนะคะของโน้ตนะคะถ้าเก็บกระดานก่อนถ้าใครสนใจนะคะนิทานนะคะ10เรื่องอันนี้เป็น1ใน10เรื่องนะคะที่กีอ่านให้เต็มเลยหวังว่าทุกคนจะนอนหลับฝันดีอันนี้เป็นราคาโปรพิเศษสำหรับไลฟ์นี้นะคะ 2,290 ลดเหลือ 1,690 ใครสนใจนะคะก็ทักแอดมินมาถ้าใครง่วงนอนแล้วทักไว้ก่อนพรุ่งนี้ค่อยมา F ก็ได้บอกว่ามาจากไลฟ์ได้โปรนี้แน่นอนนะคะจะไปแล้วนะI know it's so sad, right? I know. It's so sad. But it's just imagination. It's just imagination นะคะคุณนภัสนะคะมาไม่ทันได้นี้คุณพี่เขียมนะคะทำไมคุณครูน่ารักจังเลยคะอ่านนิทานให้ฟังก่อนนอนใช่ค่ะชอบนะคะชอบอ่านนิทานทันอยู่บอกครูอ่านนิทานจบแล้วกำลังจะไปแล้วเด้อทุกคนขอบพระคุณทุกคนนะที่มาฟังวันนี้นะคะแล้วก็ถ้าใครอยากจะเรียกว่าอะไรถ้าใครอยากจะไปฟังทั้ง10เรื่องนะคะก็สามารถทำได้เลยป้าฉลาดมาหลายแท้นะคะคุณจีจี้หาวแล้วรูปน่ารักใช่ค่ะชอบเสียงมากๆค่ะคืนนี้ต้องไปฟังในอีบุ๊กอีกรอบสุดท้ายทะเลก็แค่จินตนาการความจริงก็คือน้ำโขงคือเก่าโอ้ย นักเรียนคอยเล่นมุกจนหยดสุดท้ายไปแล้วนะอย่าลืมนะคะโปรนี้นะคะถ้าใครสนใจเป็นโปรจากไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะทักแอดมินได้เลย Thank you so much for listening to me reading you bedtime story and maybe next time I would come back maybe sometime that it's late at night you know บางครั้งอาจจะมาดึกแล้วก็มาอ่านนิทานแบบนี้นะคะใครชอบพิมพ์ชอบไว้นะคะจะได้แบบสลับไลฟ์บางไลฟ์ก็มาอ่านนิทานนะคะ so I would have to say have a good and have a sweet dream นะคะขอให้นอนหลับฝันดี good night and I will see you again next time bye